Сэк костӧ Алтайскӧй крайлӧн Рубцовск карын серпасалісны керка стенмӧ Россияса Герой Олег Шипицинлысь портретсӧ. Сійӧ пӧгибнитіс кольӧм вося март 18-ӧд лунӧ Мариуполь вӧсна тышын. Матросӧс босьтісны кытшӧ вӧрӧгъяс. Та бӧрын сійӧ взорвитіс асьсӧ гранатаӧн. Ухтаын чужлӧм мужичӧй оліс Рубцовскын. Алтайскӧй крайын сылӧн колисны мам, чой да вокъяс. Сэтчӧ ветліс миян снимайтан котыр. Барнаул — тайӧ Алтайскӧй крайлӧн юркар, сысянь Рубцовскӧдз матӧ 300 километра. Мича да туруна кар меститчӧ Казахстанысь неылын. Россияса Герой Олег Шипицин чужис Ухтаын, но сэсся муніс Алтайӧ, челядьдырйиыс колис Рубцовскын. Тавося майын карса ӧти керкалӧн стенмӧ серпасалісны Олег Шипицинлысь портретсӧ. Художественное решение — небо, чистое небо. Олеглӧн мыш сайын лӧз енэж. Та петкӧдлӧ, мый сійӧ да мукӧд салдатъяс сетӧны ассьыныс олӧмсӧ, медым миян юр весьтын век вӧлі сӧстӧм лӧз енэж. Портретсӧ Олег Шипицинлысь серпасалім зэв ыджыда, ӧд сійӧ тшӧтш вӧлі ыджыд мортӧн. А улас ми содтім би киньяс. Та петкӧдлӧ, кутшӧм ӧні сьӧкыд кадыс. Та мӧвпсӧ вӧзйисны регионса чинаяс. Морпехлысь портретсӧ медводдзаясӧн аддзисны автопробегӧ пырӧдчысьяс, мый сиисны вермӧмлӧн лунлы. Тӧлысь мысти Барнаулӧ воис миян снимайтан котыр, медым аддзысьлыны серпассӧ дасьтысьяскӧд. Николай Замятин да Виталий Гутыра висьталісны, мый вӧзйисны некымын эскиз. Бӧрйыны ковмис гоз-мӧд тӧлысь, тшӧтш и геройлӧн рӧдвужыскӧд сёрнитчыны. Наша семья гордится Олегом. Миян семья гордитчӧ Олегӧн. Ми век лыддьылім сійӧс геройӧн. А ӧні Олег збыльвывса Россияса Герой. И та абу весьшӧрӧ сетӧм ним. Олӧмын сійӧ век зілис отсавны матыссаяслы. Сьӧкыд здукӧ некодӧс эз эновт. Серпасасьысьяслӧн кывъяс серти, керкасӧ эжӧма кӧртысь сайдингӧн, и сыкӧд зэв сьӧкыд уджавны. Сыысь мунӧ вуджӧр, мый вермас ёна вежны серпассӧ. Та вӧсна Николай Замятин да Виталий Гутыра шуисны вӧчны ыджыд портрет, 5 судтаӧс. Проектсӧ збыльмӧдігӧн на дорӧ тшӧкыда матыстчылісны карса олысьяс, аттьӧалісны найӧс бур уджысь. На лыдын вӧліны и Олег Шипицинлӧн ёрт да одноклассникъяс. Люди сейчас проезжают, молодое поколение. Вот я и возил с дочерью, с детьми. Йӧзыс таті тшӧкыда ветлӧдлӧны, ме неважӧн на челядькӧд муні, петкӧдлі налы портретсӧ, висьталі Олеглӧн подвиг йылысь, кутшӧм сійӧ мортӧн вӧлі. Портретлы воча меститчӧ библиотечнӧй изэрд, сэні прӧст кадсӧ тшӧкыда коллялӧны Рубцовскын олысьяс. Неважӧн та инсӧ мичмӧдісны. Небӧг видзанінын уджалысьяс садитісны татчӧ дзоридз да кустарникъяс. Позьӧ артавны 33 пелысь, тшӧтш сымында шыпас анбурын. Миян снимайтан котыркӧд сёрнитігӧн карса войтыр стӧчмӧдіс. Найӧ висьталӧны асланыс челядьлы, кодӧс серпасалісны та стен вылас. Я считаю, побольше надо, конечно, таких работ. Ме думысь, колӧ збыльмӧдны унджык татшӧм проект, оз сӧмын торъя каръясын, но и страна пасьтала. Та ышӧдӧ томуловӧс радейтны чужан му, нуӧдӧ найӧс патриотизм нырвизьті. Чайта да, ми унатор нин та серти воштім. Том йӧзысь оз ставныс тӧдны страналысь история да геройяссӧ. Июнь 7-ӧд лунӧ Рубцовсклӧн школаын, кӧні велӧдчис Олег Шипицин, восьтісны геройӧс казьтылан пӧв. Мемориал сулалӧ и Алтайскӧй крайлӧн Косиха сиктын. Буретш сэні олӧны геройлӧн мам да чойыс. Та сиктас и дзебисны Олег Шипицинӧс.